Watch the entire video, my lovely viewers, I mean from start to finish, to get the whole thing. Without wasting much of your time, let's get right into it. Savage. Hi lovely viewers, it's me again, your one and only Mutati Mpundu. Welcome to my YouTube channel. If this is your first time on my channel, kindly subscribe to my YouTube channel by hitting the red subscribe button down below and turn the bell icon to join the notification squad. Don't forget to like, share and leave a comment. Tell me what you think about this video in the comment section below. I'll be super glad to hear from you lovely viewers. On behalf of the Mwanawasa and Kakubo family, government regrets to announce the untimely passing of our beloved former First Lady, Mrs. Maureen Mwanawasa. Mrs. Mwanawasa passed away at Maina Soko Medical Center after a short illness. His Excellency the President, Mr. Hakainde Hichilema, and the First Lady, Mutinta Hichilema, have expressed great shock and deep sorrow over this unfortunate incident and have since called the family to convey their condolences as the nation joins in mourning. The funeral gathering is at her residence in Roma Park. More details will be communicated in due course. Blessing you all the way, loving you all the way, and missing you all the way. Thank you so much. May the good Lord himself be with you. Thank you. Mwe bana ba kwa Lesa mwashibukeni mukwai, mwabuka byepi, mwabuka mwani banyenga koko muji byepi mwani mudingai mwakola mwani mwauka makola mwauka chomeli muzuile ande mwauka uli mwakata uli. Kwena mwe bana ba kwa Lesa panshitano ya luchelo na miletela ku Sad News nangwa temwa sad story abafyashi besu nangwa temwa twalala nduko batabali wa former first lady baba Mwanawasa abo baletiro abo twaletiro kubati ba Maureen Mwanawasa ubushiku bwa mailo bali tusha mwe bana ba kwa Lesa bali ifwa ba mayo batinisha mfide kwati bale lwala chadishani imfa mwe bana ale mfwa nga ile shibikwa wana nga tulabutuka imfa finga ile shibikwa fi aho nga tulabutuka nangwali bokusati mwele sala kintu sala mtusendele kwa uyo aho nga tatula nga tulasala but nshitanga na ifika nishi na ifika. Now let me take this opportunity to kulanda palichi because nga mwati muloleshe ba mama Maureen Mwanawasa ba mama bali bombele aba bali bombele ba mayo aba munkulo yabo na ba former ba ba Patrick Mwanawasa bali bombele ba mayo aba bali bombele aho kwena mayo Lesa abe na imwe kunsuku muri pamuri mmo mwabombere muzembe tatu akalabe pamwe n'abalume benu tatu akalabe mayo tukalalolesha pafyo mwachitire. Now nachenda let me take opportunity pali ifi bushe mwe bana bakwalisa nga twamona imibombere bali bomba ba Maureen Mwanawasa in that time bushe inkulu eyi bamayo ba ba first lady ba Mutinta ineshile mona po nangu kutambako pa TV ati bama bachira isulefi o bama bacha mutandada kuma wido o bacha ko orphanage o bachitwada ku efi ineshimona po ninshi na bena bali banyantira pantambo nangu chabashani awo ine ndaipusha ama question to be honest with you ichalwa tatwa kwa first lady maybe mulandu abazesiko balatambika kada mama mama ndaitena wadezi kwa chutambe news ni diamond ine pantu mbona ko fe baba fe vairo ni pa birthday yabo na birthday abadu epo mbamona kuve bavairo ne shatala mona po shatala mona po tina bayoku maybe bana abali mebabo bamukubombera pamo bayoku awe mbamona fa be pa birthday eh ushiba ba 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 mutinta ba mayo epo mwa bana mwalifu mapo nchira mpera masaka mikoini chako tatoka ta first lady tabomfu ikaba mayo how ma please monekereni ama wido bale mifuaya bamukamfuirwa bale mifuaya abana banshiwa bale mifuaya abantu ababulishwa bale mifuaya bana market bale mifuaya mayo mwa bakwisaka nshi eh. Awe Maureen Mwanawasa balibombele na Papa Teti Mponte. Bano omuntu nga alebomba natuletasha. Bamayo ba Maureen Mwanawasa abantu balebatasha. Ah, balibombele mayo balibombele. Aho chabipa mwandi mwe bana bakwalesa chabipa. Chabipa abafyashi ba Maureen Mwanawasa. Lelo tatwatileko wati watabaloleleko. Teifwe lesa teifwe balesa. Eh? Teifwe balesa Bible yatileko ati inshita shalikwata inshita. Pachalo omuntu nga afyalwa. Eco tulolelako cinshi ni mfwa. Ni mfwa. Lelo ifyo mwalasha pa calo ni finshi ifyo abantu bakamibukishapo? Abantu bakalanda shani pali imwe? Bushe mukasha ishina ilisuma? Ilyo bena bafa bamayo nababomba umulimo wabo, kwashalila ifwe mwe bana ba kwa Lesa. Eno nshalanda ifingi, nashila kuma comments. Ya family yandi mwaikala shani bonse ya mukwai. Sad news aini sad news mu chalo chesu cha Zambia ba Maureen Mwanawasa bakashiwa ba Mwanawasa our late Republic Zambian president ba Mwanawasa abakashiwa ba first lady ba Maureen Mwanawasa na bena batusha. My condolences kuli balupwa ne fibusa ne chalo chonse cha Zambia, my condolences. But napange video because of two things: one, kuchita inform abantu ati twakwata echililo kubashishibeleni; two, ukupelako fye amashiwi aya chikoselesho na advice ku bantu ba muchalo icha Zambia. Imfwa yapa muntu uli onse, imfwa twenda na yena. Ba Maureen Mwanawasa baisa ba baptized fye ngumfwile baptized bali batishiwa pene futi. Ba Maureen Mwanawasa bali aku church balepepa, tamwamfwile pomwela shashanshani mwamona. And for sure ko bali ba Maureen Mwanawasa kusuma nomba nga iwe na ine time ba Mwanawasa bali pa chipuna balishile bali abakashi bandi mukashi wandi naya mukufyalo kunkabwela. Ba Mwanawasa bali bapichene ma doctors achalo chonse kufa kubaposha babwerere mu mbokoshi. Tapaba omuntu waishiba de akashita na time akakufa. Imfwa yaba fyati shiba tapaba waishiba, tapaba waishiba. So babwerere mu mbokoshi mwamona. Balikwata president alakwata ama authorities ako bati takomera ndo uli wonse doctor kwisamuposha, but Lesa fyenga nakwita pa nshita yakwe ati isa mwana wandi nshina ifike nshita. Nomba how can we escape from death? Through believing in Jesus Christ, because imfwa ya mwina Kristo lipalo. Nga wafa muri Yesu Kristo ishiba life yobe yangwi wayo kusuma, because ukufa bonse lisa it's a must. Pano pesamba lya chalo life is useless, wala kwate ndalama wala kwate nshi, but time yobe ikafika. Tulemona abantu baleposta balefwa apa. We have lost so many people muli ino ye na ba Maureen aba nomba ba first lady namela batusha, which is bad. Natulusa Matthews Ngosa bengi turufishe shezo. So when you sit down and think, why am I still living? God has given you another opportunity to pray. It's high time to believe in God. It's high time to be doing what God needs. Don't be comfortable kala mu lubembo yolonza opontela fya banobe yolonza otukana pensele nga time wengafika chikaba shani. But ulemona nabo nobe balefwa, so like abalefwa nabashishita awe inshita yabo naifika. Ba Maureen Mwanawasa tabaletukana ensele. Ba Maureen Mwanawasa tabasanga pa bali mu bar baleyangala balechisha awe awe awe. He was the leader, she was the leader, you see. Bafwa bakuli Yesu Kristo. Nga iwe time ikafika yobo kafika kwisa bakusangana amatatu lyonse opitana fye bakusanga lyonse opika fipu fya banobe bakusanga fyonse otukana fensere bakusanga lyonse odumpinga fya banakashi bakusanga fyonse ocheatinga fe. Lesa akusanga nenshi? You have to ask yourself, Lesa akansanga nenshi ine nga nafwa? Lesa akansanga nenshi ine nga nafwa? Mashunshu abantu bakalanda pali ine nga nafwa? It's high time for you to believe in God. It's high time. Elyo abanensu batu bafumapo balekana na ifwe ni cha example most twaisa mukupita 100 years after day none of us will be alive, not even you, not even me. Bonse tukafwa. Nomba when that time comes finsho for chakesa kuibukishako. You don't have to be comfortable mpange sambi mwe bana bakwa Lesa. Let's learn to fear God. Ask people who knows me. Balansanga bengi ndi mutsokone bansanga baloka ndabakalipira sana nebo fani wene, but you're not my fan, you are my sister. Ask everyone abampumukapo, because I know I am not a celebrity. A celebrity is someone who believes in God, and a big celebrity is Jesus Christ, because Yesu Kristu alifwile abuka. He was the big celebrity. You have to believe in God. Celebrity ni Lesa. How can a human being be a celebrity? If you want to be a celebrity, be a celebrity mu change kwa Yesu Kristu. Just know whatever that you are doing, whatever you are doing, motoka yonse oyo wenshe ya mutengo, life yobe yonse oyo wikale ya mutengo, imbokoshi yobe tayakachile ing'anda yobe ubutali, ni same. Death is the same. It's high time to believe in God. It's high time to fear God. Lyonse utobela abana babe ne mitima. Lyonse ukana fya mafumo. Takwaba kubikala pa chalo ifi. It's high time to believe in God. It's high time to obey God. It's high time to do what God needs. Mwe bana bakwa Lesa, shikwete amashiwi akulanda ayengi, but chikulu icho ndeva kumikonkomesha chakukala mu cheni chakwa Yesu Kristu. Because we muntu ngoli mu Yesu Kristu, imfwana nga yakusanga ni party. It's more like we muntu bako bati bomba apa, nga wabomba nalafu walafola. Elo ulyo munang'ani tabombele, taliya ulyo muntu. Iwe ulebomba walapo plus walafola walaikala life isuma. Sema president obona Christopher bwaba. Nga waikala mu cheni chakwa Yesu Kristu, result ya mweo wa muyayaya. But lelo nga waiposaika imfwa yobe ikaba ya muyayaya, ukalacula fye. It's high time to believe in God. It's high time to repent, people of Zambia. It's high time to know God. Every time ma conference talk about mumo ukusha, it's high time to change. Bonse mubachita ubulalele mwebepaya abantu, you know yourself. Nangu tabamona kwa abantu, but Jesus Christ is watching over you. It's high time to repent, and God is willing to forgive you. Give your life to Jesus Christ. Pray for your sin. Cry for yourself. Ililile umwe obe. Otherwise chankalipa. That's what I'm sharing na amashuku bikala chalo. Why are this happening in my country? Abantu bale for every day, each and every second, and I'm not feeling good. Why? God, we need you in our country. We need you, God. I pray for each and everyone. Mwe Lesa wandi nabikapo ulupi lwenu pa chalo cha Zambia. Shonse mpashi ishakowela. Bonse abendela mukatina ka mukati kabashendela mukatina kenu. Tata Lesa wandi ngile mu mitima shabo. Bachinjeni mwe Shikulu Lesa wandi. Tata Lesa wandi nabika echalo mu maboko yenu. Mwe Shikulu kafwa Lesa wandi. Fwe bene teti tukwanishe. Tupeni amaka ya kuchimfya umulwani mwe Shikulu Lesa wandi. Naikatilila imwe Tata Lesa wandi. Tata Yesu Kristu moneni. Ukwabula imwe tapali ifwe tuli. Ukwabula imwe Shikulu Lesa wandi tapali uko twingaya. Ukwabula imwe Shikulu Lesa wandi tapali uko tuli. Tata Lesa wandi twalishiba ukweba ati pano pesamba lya chalo ni pa test. Peleni each and everyone mentality ya kuibukisha no kwiluka kweba ati pano pesamba lya chalo paliba useless. Peleni mentality each and everyone ukwiluka kweba ati life yalikwata impela. Lelo impela umweo wa muyayaya waba muli imwe mwe Yesu Kristu. Tata Lesa wandi ikateni chalo cha Zambia. Kwateni ukushi kwateni mwe Shikulu Lesa wandi ukutwelera pa membu shesu shonse. Then na chalo cha Zambia mwe Shikulu Lesa wandi twalomba comfort mwe Shikulu Lesa wandi. Elyo tulepita ma problems aya aya bucushi achilishi ikateni chalo mwe Shikulu Lesa wandi. I pray for unity. Chalo cha Zambia as it has declared to say it's a Christian nation. Mwe Shikulu Lesa wandi bikeni polo pime pa chalo cha Zambia. Mwe Shikulu Lesa wandi twamira mpozo ntatira. Amen. Lesa impale bonse. This is DJ Mutati exclusive. Savage. Alright, that's all for you today, lovely viewers. If you did enjoy the video, please don't forget to leave a comment in the comment section below. Tell me what you think about the video you just watched in the comment section below. I'll be super glad to hear from you, lovely viewers. Once again, I go by the name of Mutati Mpundu. I love you, peace. I got to go.